Helo na. Yr uned i ni'n edrych arni heddi yw Corneliws, ac oedd e'n ganwriad a oedd yn rhan o fyddin ymhorodraeth Rhufain ar dir yr Iddewon. Ond cyn gwneud unrhyw beth arall, gadewch i ni weddio. Arglwydd Dduw, cyfaddefwn fod bywyd yn aml yn teimlo fel pe byddem yn rhedeg i bobman. Diolch am fodd i ymdawelu ac aros wrth dy air. Mewn byd o hunanoldeb a thrais, diolch am gael cofio hanes y cyfarfod rhwng Pedr a Corneliws. Helpa ni i weld dinasyddion pob cenedl fel plant i ti, ath fod yn ein galw i greu pontydd yn y byd, a gweithio o blaid dinasyddiaeth llawn dwf. Amen. Mae'n siŵr y byddwch chi wedi agor eich testament yn barod ar gyfer yr adran hon sydd ddigon cyfarwydd ac yn cael ei chofnodi yn y 10 bennod o lyfr yr actau. Nawr, mae angen cofio fod Luc yn genedl ddyn, nid yn iddew. Ac un o nodweddion llyfr yr actau fel yr Efengil oedd fod Luc yn awyddus i ddangos fod yr Efengil ar gyfer i bawb, nid yn unig ar gyfer Iddewon. Ac mae'r hanes yma yn actau bennod 10 yn dangos gwirionedd pwysig i'r eglwys fore, sef bod Pedr wedi derbyn nad oedd angen i'r credadun fod yn iddew cyn cael ei dderbyn yn aelod o deulu'r ffydd. Corneliws oedd yr canwriad cyntaf i'w enwi fel un a gredodd yr Efengil. A hynny'n digwydd yn hi Seimon y Barcer. Byddai hynny wedi bod yn gam anodd i Pedr gan fod person a weithiau mewn tanerdi yn berson aflan i'r Iddew. Ni roedd y Cristion i boeni am gysyniadau ddewig o aflendid. A gwers fawr iddo ef oedd gweld y llien yn cario pob math o anifeiliaid ato mewn breuddwyd, ac yntau'n cael ei gymell i ladd ac i fwyta. Roedd Corneliws yn berson o blith y cenedl ddynion, ac roedd Duw yn annog Pedr i'w dderbyn fel brawd. Pan gyfarfu Pedr gyda Corneliws, a'r canwriad yn plygu ar lawr o flaen yr apostol, dyma Pedr yn ei annog i sefyll gan ddweud, cod. Dyn wyf finnau fel tithau. Roedd llawer yn cael ei ddweud yn y weithred rhyfeddol hon. A milwr Rhufeinig yn plygu o flaen yr Iddew o Gristion, a'r Iddew yn gweld cenedl ddyn fel person cyfartal. Nodir fod Corneliws wedi derbyn crefydd yr Iddew, ac yn yr adnodau 34 i 43 i ni gael crynodeb o dystiolaeth bersonol a diwinyddiaeth gynnar Pedr. Sut fydde Luc wedi cael gafel ar dystiolaeth mor ganolog oni bai fod Pedr ei hun neu un o'i gyd deithwyr wedi rhannu'r hanes. Mae'n rhyfedd meddwl cymaint yw ein dyled i'r bobl anamlwg am gofio a rhannu deialog mor ddadlennol. Dywedir bod teulu Corneliws wedi ymgasglu i groesawu Pedr. Tybed beth oedd ei atgofion hwy ac a fi tystio i dderbyn yr apostol i'w plith yng nghwmni'r canwriad. Mae rhaid bod e'n gof rhyfeddol ac yn gyfle i ddweud stori fawr. Nawr, does dim unrhyw awgrym o elyniaeth rhwng Corneliws a Pedr, ond roeddent yn cynrychioli 2 elfen a oedd yn gwbl wrthwynebus i'w gilydd. Roedd Corneliws yn swyddog ymyddin Rhufain a hwythau am gadw trefn a heddwch yn yr ymerodraeth ar dir Palestina, a Rhufeiniad yn hawlio mai tir nhw
Oes Palestina bellach. Trafod Pedr wedyn wedi cael ei fagu'n iddew pybyr. Wedi treulio cwmni yng nghanol rhai o ddisgyblion Iesu oedd yn ffrindiau agos iddo, mae'n siŵr. Bydde Ioan a Iago, meibion Zebedeis, yn enghreiffto hynny. A siŵr iawn bydde Pedr wedi clywed dweud eithafol Judas Iscariot yn ddigon aml. Milwyr rhyfedd iddyn nhw oedd y gormeswyr bygythiol. Hwy a groesoeliodd Iesu. Eto, gwelodd Pedr yn dda i dderbyn bod ganddo gyfrifoldeb i fynd i'r tŷ lle roedd Corneliws a'i dderbyn fel un o deulu'r fydd. Gwyddai bod Iesu wedi echau gwas rhyw ganwriad arall, mae'n siŵr, a bod pobl dda a chymeradwy yn ei plith. Nawr, dyma dystiolaeth bod yr ysbryd glân yn hyrwyddo'r pontio yma rhwng cymunedau ac yn croesi ffiniau rhwng genhedloedd. Tybed, ym mha fodd mae croesi ffiniau yn digwydd. Cymdogaethau gwahanol yn dod i adnabod ei gilydd, oherwydd fod yr ysbryd glân wedi arwen. Dyna, yn y fan honno mae y weddi sydd gyda ni nesaf. Trigar hawrthyn nefol dad am unrhyw arwydd o'n heiddo a allai eithrio pobl allan o'th gymdeithas di. Maddau ni am bob rhagfarn hiliol ac atgasedd tuag at eraill. Clywyn gweddi dros ddinasyddion gwledydd byd, a ninnau am weld heddwch ar wyneb deiar lawr. Amen.